Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Kasan nga din tatang, pinanawan met yan ni manang ti anak na. Dito ti pagkunaam nga di kabsat mo, kat natangken ti ulo na, ken ti puso na. Wen nga rod tatang. Agasem, imbes ko mga ituloy na idi, di pa nagbasa ni ti kolehyo. Kaya napang idi sa di Manila, kat sikat tinang ituloy ti pa nagbasa, aging ka nga naggraduar ka kinadan trabaho. Sakit bigla adim tiyang ni manang osikog. Ket kalpasan na nga impas nga iti anak na. Ket pimanaw manen. Iya po aya, kanya kabsat mo nga talaga. Ano nga amin ti ko na. Ay wanak kano ti anak na. Agsublito kano metlaeng. Wala ti amo kon mela ni anak. No da kami mat kininarang mo ti bang tagibi ti apo ko mi. Di mi kabailan, da nakapsot kami. Ket ni siyak, kasanon ti trabaho. Ken kasanon ti plano mi ken Jay nga agasawan. Di maud na talaga ti dakela problema mi kadatatang kininanang manong nami. Gusto ti ko na ni tatang. Imbes ko mangagbasa idi nga graduar ni manang Hilda ngam napansad di Manila. Ito ta siya, tinakapag-graduar ka na ng trabaho ngam ti makadakis ita. Imbati naman ti anak na, nga talo pa lang di bulan na. Kasanong ti trabaho. Manong nami ti aramidek no ka sa paik nga sikaswen ni Gerald kalpasan na ibatik ka na tatang kininanang kit mapanak ka mga opisina. Ngam di magadakas, tawag dananang kinitatang nga sanda ka no mapasardeng ti iya. Apo ko da, kapilitan tumanan nga gaw-awid ak manong. Aging ka, nginsingasing ko iti boss mi, nga numabalil na ko ma, ket itugtugot ko, ti kaanakak, nga agtrabaho. Basta lakid jak itulok nga maisturbo. Aging ka, iti mawag kaniyak manunemi ni Jay, a boyfriend ko. Hello, sweetheart. I miss you. Agkita ta. Same place, same time. Jay, ada problema. Imbati kanyak ni manang Hilda ti anak na. Hala? Kasano nga rin plano ito nga kasar? Saan nakabalanda tatangkin na nang nga iwanan ni Gerald. Ngayon karimit ket di ni manang gawid to metlaeng. Indun ka ano? Day tatijak amo. Sige, kasto'y teramidan da. Kasi tutulag ha. Diyak tungotawag keng ka. Ngem no addan ton ni manang mo. Si kanton timang tawag kanyak. Intultuloy ko nga rod tinang opisina nga mga aywan iti kaanakak manong nemi. Aglima abulan idin, 2 abulan meten si pud pimanaw ni manang Hilda. Idi agring ti cellphone ko. Manong nemi, babae, iti tumawtawag. Nga mangipakpaka mo. Nga tikabsat ko manong nemi. Kat natayen. Ibagbagat itong tawag kaniyak manong nemi. Nga da kami ti makamo, ti magastos, iti panangyawid ti punerya ti bangkay ni manang. Iti na itamit lagon daw ay manong. Kasi nagtulagan mi kini Jay. Nga siyak tun di tumawag. Nudumtengen ni manang. Hello, Jay. Dumteng to ni manang Hilda. Good. Agawi din. Ngayon may santun analami sa bangkay. Kanya? Rina mesken pinatay da. My God! Kasano nga rin relasyon ta? Agasawa ta? Nga data timang taraken? Ti saan tamat nga anak? Insangpet na nga rod manong name iti bangkay ni manang Hilda. Kad kastaon iti sang sangit mi kadatatang kininanang. Nang ron ano kasta nga makitak kan mangig ko ti sangit ni Gerald. Ni Gerald nga wampay tinakim na. Ngim, ulilan iti ina. Nga dinamo no sino iti ama na.
Kalpasan nga ron titabon, manong nemi, nagsubliak matlang iti opisina. Agingga nga dimtengen manong nemi, iti panagkasangay ni Gerald. Kadison tumaten ti panagbunyag na. Kat siyempre manong, isagsaga na mi idin, iti panakabunyag kan panagkasangay ni Gerald. May isang arabi, sakbay dayta, nga aldaw nga panagkabunyag kan panagkasangay, iti asit ganak ni tatang. Beli ni anak, at sa nga ilim. Jay? Tingkay nangigan papagayam ket dayjay deti teaser. Sumagmanula nga paset ti pagkasalitaan ni Melanie itilawag City nga ti pagkasalitaan ni Melanie ket isu tinapili nga best letter of the second week iti bulan ti Hunyo idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayin ka ni Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii kaya di programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Madama ka itang agbuibuya dito'y page ni paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, ken agpalo kayo kada ito yung page ni paring Ray no saan kayo pailang nga nakapalo. Kaya no itimat YouTube channel ni paring Ray ti pagbubuyan nyo nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel, paki-like, paki-share, ken ag-subscribe kayo no saan kayo pang naka-subscribe papagayam. No kasano nga nangabak ti pakasaritaan ni Melanie, intay to ituloy nga idanon silpuan dato'y teaser na papagayam. Kaya, madamdama, kahit kumanin nga ipakaamo ka na kayo nga nagdarakkel na iti premyo iti programa tingalagip iti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story. Marmarin ko no anda di kita madamang agbibuya nga daan damat iti success story kahit damat nga salip iyan 3 tapno magunod na darakkel nga premyo. Kaya, malagsid ka na ito'y weekly and monthly prizes. Adagur-ure ka na kayong grand prizes. Grand winner, umawat iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Kan may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Certificate, ti pamadayaw, nagiti weekly and monthly winners. Yan no grand winners ka, plaque, iti pamadayaw, ti awaten nyo. Maukurang kay pay. Into no, tumteng ti awarding ceremonies. Kada ito yung tawen 2025. That will be December 16, 2025. Nga birthday na ito sponsor na tayo ni Reynaldo Rey Fiesta. Kahit palubos niya po, madanunan tinitang. Nga isang sangayin nga aldaw manin. Para idireto nga programa tayo. Search tayo papagayam. Kada no kung nakita nga no kaya tiyumantag surat i-computer yo sa iyo isan iti email address nga nemiruiz@yahoo.com kaya nga namatan nga wano saan ka nemiruiz123@gmail.com. Yeah? Okay, kasano nga nangabak dito pakasalitaan ni Melanie, best letter of the second week iti bulan ti June. Ituloy tayo nga istorya. Dimteng nga rod ni Jay kalpasan ti may nga tawen nasurok ka man sa tawen nga saan na nga panagpakpakita, saan na nga panagtawag datingorot ko na tayo nga di na kayat nga agtarakin isuna iti saan namat nga putot ngam dimteng ni Jay ket kastaunay tiragsak ni Melanie. Agyamanak tadimteng kan. Agyamanak. Naamiris ko. Nga saan kagay mga kamailan nga laksi din iti poso. Sika ti biyag ko, Melanie. Sika kamet ti amin-amin ko, Jay. Nagasagana ka mang bigbig ang nagtaod kanyak ni Gerald. Agyamanak. Ngayon mabaling ka ni nga sakbay nga mapabunyagan kat masukatan ti rehistro na, panaka-rehistro na. May panmutlang nga siyak ti amat ubing
Ket may pasurot na pilyetok. Sure! Nagkalay sa nga rod da Jay kani Melanie ket imbilang ni Jay nga nagtawod kang kuana ni Gerald. Ngem ti makadakas. 5 titawan ni Jay, uno ni Gerald. Di matlangin nagsikog ni Melanie. Isto nga kendeng di kita agasawa nga mapandag pa-check up. Kalpasan ti makalawas, ididumtengan ti panangamudan ti resulta taksang kasat. Tanimat gahim Jay, tada diferensya na. I'm sorry, Melanie. Siyak gayam tada diferensya na. It's okay, kanyak, Jay. Dinto agbaloy ti panagayat ko ken ka. Agamanak. Kitapno at damit la kabsat ni Gerald, mga dapta. Babae ti adapan ta. Tapno lalaki, kan babae da kita anak ta. Ket noan na tinagtulagan dagiti agasawa isut na pasama. Maysa nga maladaga nga anak ti kaanakan ni Jay iti inadapta. Isudan ti nang pabunyag, isudan ti nang iristro ken nagpabunyag ket maysa nga babae. Isu nga tinagbaling nga asawa anak dagiti agasawa, maysa nga lalaki ken maysa nga babae. Nasisigbat digitoy. Kani di pa naglawas ti panawen naamon metlaeng da Gerald ken ni Jessica nga tipudno nga ni Gerald ket anak ti kapsat ni Melanie nga ni Jennifer uno ni Jessica ket anak ti kaanakan ni Jay. Sanda nga nagtaod kadagiti dua. Nupay kasta impakita ta nga impariknada ti dunguda iti nalablabas pa yung pudno nga ama ken ina kadagiti anak da. Sud ka po na nga nakananama tinaranya nga masakbayan dagiti agkapsat nasingpet dagiti agkapsat numampay biologically ket sanda nga pudno nga agkapsat. Ngem ti kinapudno na nagbaling nga nasiyat nga ina ni Melanie, nagbalimot nga nasiyat nga ama ni Jay. Ket naragsak da. Awanin ti sapulan da bay no saan da gindaw-dawat nga sapay kuma tagtultuloy ti ragsak da. Bedangarot papagayam tinagpatinggaan. Dati pakasalitaan ni Melanie Tilawag City nga napili nga best letter of the second week iti bulan ti June. Iti programa ti nga lagip ti palabas. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Agyaman tayo man gana kita aglalike ag-share kada ito video iti page ni Paring Ray kan YouTube channel na. Thank you and happy watching at Emelita Sera ni Clarissa Dumlao ni Nek Balinong Laar ni Pebelin Batakan Aguda ni Belia Pimentel ni Seni Dagulo ni Treli Mateo Belio ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Eva Gay Teromucha, kasama tayo ni Benny Castro, ni Mark Lowy, Makadangdang, kasama tayo ni Evelyn Lachica, Seni Dagulo, Esther Sotus Taksiat, kasama tayo ni Oktubre 16, ni Chester Baldubi, ni Sonia Kalumpit, Sonia Kalumpit Sumanero, kini July Gosela. Pamagayam, pumakada nga ro din. Aging kahit sumarunong ang video ngayon kay mabuya, may upload iti page ni Paring Ray ken iti YouTube channel na. Thank you. Akikita tayo tumanin kadigit sumarunong ang video.